J'aime ta présence, toi mon bien-aimé. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi contre ton cœur. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi contre ton cœur. J'aime ta présence. Si tu as péché, ce n'est pas le problème de Dieu. Dieu a donné la portion magique pour la solution de ton péché. Regarde à la croix. J'aime ta présence, Jésus mon roi. Amen. Quel jour pour être dans la maison de Dieu. Ad raar sẽn welg toor sẽn yaa sõma tɩ be zu-soabã doogã pʋgẽ. Je ne voudrais être nulle part ailleurs si ce n'est dans la maison de Dieu. Un jour, on a trouvé le diable sur un pont et il pleurait. Et il menaçait même de se suicider. Et quand on lui a posé la question de savoir pourquoi, il a dit, on m'accuse tellement. La moindre des choses, on dit, c'est le diable. On n'a pas pu dormir, c'est le diable. On a cogné son pied contre une pierre, c'est le diable. Dans beaucoup de cas, je ne suis pour rien. Et on m'accuse tellement, et je suis très découragé, je voudrais me pendre. Que cela soit vrai. Venons-en au message. Notre lecture se trouve dans 1 Corinthiens 1, 18. 1 Corinthiens 1, 18. Car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Bala dapika koe-moonegã yaa yalmdo ne neb ninse sẽn na n sãama la ne tõnd sẽn paam fãagra a yaa Wẽnnaam pãnga. Amen. Amina. Veuillez vous asseoir. Tɩ tõe n zĩndame. Les Corinthiens ne manifestaient pas l'esprit de la croix. Korẽntẽ rãmba b ra pa gelgd dapika sɩɩga ye. Tout était question de définition et de compréhension. Bãmba gelgdame wʋmba wala bilgre pʋgẽ. Pour les non-chrétiens, aya neb nins sẽn pa tẽedba, la croix, pa yet tɩ dapika, c'est signe de faiblesse, dapika yaa pãn-komsem, d'humiliation, dapika yaa nimbãanega, de folie dapika yaa yalemdo, et de scandale. Dapika yaa sabaabo. Mais pour le chrétien, la sã n yaa ne tẽeda, la croix, dapika c'est la puissance, yaa pãnga, la sagesse, yaa yam, l'obéissance, yaa sakre, le salut yaa fãagre et l'humilité. La yaa sik n Le menga. thème de notre réflexion de Tõnd ce matin, tõnd rũndã zu-koɛɛga yaa c'est la force du faible yaa pãn-komsem dãmba pãnga et la faiblesse du fort, la pãng soaba pãn-komsem, la sagesse du fou yalemba yam et la folie du sage. La yam dãmba wala yam soaba yalemdo. Paul explique A Paul bilg yẽ soaba yaa la croix, a dapika, comme nous l'avons vu hier soir, wa tõnd sẽn yãnd zaam c'est zaaba, le point central de l'évangile. Dapika yaa koe-noogã n yẽgr C'est menga. le point central de l'évangile. Dapika yaa koe-noogã n yẽgre. Tout part de la croix Bũmb fãa yɩ tɩ dapikã et wã tout revient à la croix. la bũmb fãa lebgd n wata Tout dapika pʋgẽ. s'explique par la croix. Bũmb fãa bilgde t'a ra bilgd ne Et dapika. cette croix est synonyme de La dapika rat n yeelame tɩ bõe? Le commencement par excellence, Dapika rat n yeelame yaa sɩngr sẽn yaa sõma zãnga qui désarme la nécessité du passé et ouvre un avenir plein d'espoir. Sɩngr sẽn yaa sõma zãnga n komsd bũmb ning sẽn looga la pak tẽeb pidsg Qui gũudum. efface notre passé. Da-pɩka yẽesda tõnd bũmb nins sẽn loogã. Et qui ouvre un avenir. La da-pɩka ye pakda Un beoog neere. Avenir radieux. Beoog neer n kõ tõndo. Parce que non seulement nous sommes réconciliés avec Dieu, Bõe yĩnga tõnd paama tokr ne nous Wẽnnaam. Avons retrouvé la voie de la maison paternelle, Tõnd n leb n paama d ba wã zaka sore. Mais bientôt, La sẽn wate nous réunirons avec lui. Tõnd na n dɩ naam ne Et bãmb. Tel qu'il est, nous le serons. La bãmb sẽn yaa soaba tõnd me na n Et yɩ nous woto. Serons assis La d na n zĩnda ne bãmba. Avec notre Dieu. La d na zĩnda ne tõnd Et nous Wẽnnaamã. Serons avec notre Sauveur. La d na n zĩnda ne tõnd Fãagda. Cette croix Ad da-pɩka proclame un changement dans le corps, dans le cours de l'histoire. Bãmb da-pɩka togsda tekre dũniyã kibara Une pʋgẽ. Modification dans le statut de l'homme. A da-pɩka kɩtdame tɩ ninsaal wã yale wã teke. C'est-à-dire ni le droit romain, Ay da-pɩka pa romain rãmbã tõogo. Ni l'économie marxiste, Da-pɩka pa marxiste rãmba logg zãab ni wɛɛngẽ. La philosophie grecque. Da-pɩka pa grɛk rãmba bãngdbã yel ye. C'est plutôt la réponse de Dieu au cri désespéré de l'homme. A da-pɩka yaa Wẽnnaam sẽn lök ninsaal ning sẽn kelemd n baooda bãmba. L'homme perdu qui cherche sa voie. Ninsaal ning sẽn menem n gẽes sora n pa paamdẽ Nous wã. Avons dit hier Tõnd yeela zaame. Que Pascal a dit Pascal yeelame. Que les pratiques, nos coutumes, Tõnd tɩ tõnd mininda fãa. C'est que ça démontre que l'homme est un ange déchu. Ne tõnd mininda wilgdame tɩ ninsaala a yaa malɛk sẽn yɩ yĩngr n lʋɩ. Mais qui se souvient du ciel N lebg n tẽr bũmb nins yẽ sẽn da vɩ et qui arzãna. Cherche sa voie pour aller au ciel. T'a bɛ kaane n tar minin mosã n baood sor n dat arzãna n Mais ta. Nul ne peut découvrir Dieu. La ned baa ye pa tõe n bãng Dieu se Wẽnnaam ye. Donne à connaître. Ad yaa Wẽnnaam meng n vẽnegda meng n Nul kõ ne peut ninsaala. Connaître Dieu. Ned ninsaal pa tõe n bãng C'est quand Wẽnnaam Dieu ne se meng bãng ye. Révèle Yaa Wẽnnaam n vẽnegda meng nous n kõ pouvons ninsaala. dire, Tɩ tõnd tõe n Mon yeele Seigneur et mon Sauveur. M zu-soaba la m fãagda. Ce changement est exclusif Al tekr kãngã sẽn yaa tekr zalla. Dans ses exigences, Tekrã raaba bõn-daaba. Mais bénéfique dans ses résultats. Ada a biisã tara yõod. Et la foi opère le changement de l'existence au résultat. Tɩ tẽebã kɩtdẽ tɩ tõnd vɩɩmã yõoda tekdẽ. La positivité vient avant la négativité devant Pâques. Tẽebã pak pʋgẽ wã gelgda bũmb sẽn yaa sõma la a basda sẽn yaa wẽnga tɩ Le loog. Oui de Dieu est premier. Ad yaa Wẽnnaam n yẽe wã la pipi. C'est pourquoi les apôtres ont fait de la croix leur priorité et leur primauté. La da-pika la pipi koe-noogã togsgã pʋgẽ. Cinq catégories de personnes D na n gelga ninsaalba vugso nu dans le monde. Dũniyã pʋgẽ. Il y a d'abord l'athée, Pipi yaa ninsaalb nins sẽn kẽnd n yet tɩ Wẽnd ka ye. Celui qui nie l'existence de Dieu. Yẽ soabã yeelame tɩ Wẽnd ka tol n bee ye. Comme on dit, l'athée n'a pas de fête. B yetẽ nin-bãmba rãmba b pa tar sũ-noora. Quand tu es athée, tu n'as pas de fête. Aya fo sã n yet tɩ Wẽnd ka yaa fo na n kɩdmã Toutes les wãna. Fêtes sont religieuses. Aya bõe yĩnga kɩdeng buudã fãa tigr Non. buudã fãa yaa Non, a tara dĩin wa yaa l'athée dĩin n'a pas tũudum. de fête. Ned ning sẽn yeta tɩ Wẽnnaam ka wã a Parce pa qu'on tar tigr ye. trouve que Dieu est méchant. Bõe yĩnga a yetame yaa tɩ Wẽnnaam yaa nin-wẽnga. Dans la peste, pourquoi il laisse mourir les gens? Tɩ ned ning n pa tẽedã Wẽnda yetame tɩ ay Wẽnnaam ara bee bõe yĩng tɩ nebã Ou bien kiige. comme Nietzsche va dire, Dieu est mort. Tɩ bãngda sẽn boond t'a Nietzsche yel tɩ ad Wẽnnaam kiime. Tué par les hommes. Tɩ Wẽnnaam kiime yaa nebã n kʋ Wẽnnaam. Donc il se retrouve dans le vide. Ay yẽ soaba yãsa vɩʋʋg n bala. C'est pourquoi il a créé le nihilisme. Yaa rẽ t'a a naane bũmb fãa n tagsd n lebg n teesd Tout ninsaala. Est vide. Aya fãa yaa vɩʋʋgo. Il est dans le désespoir total. Aya yaa sũ pa nooma t'a ne sũ-toog t'a kẽnda. Ensuite, il y a l'idolâtre. Yiib n soab vuka ninsaalba dũniyã pʋgẽ yaa Wẽnnaandã pʋʋsdba. Celui qui cherche à connaître Dieu. Yaa ned sẽn gilgd n kẽed n dat n bãng Wẽnnaam. Celui qui cherche à trouver Dieu. N dat n modg n paam Wẽnnaam. Et comme il ne peut pas trouver Dieu, La sẽn ka tõe n paam il Wẽnnaamã va trouver autre chose. A na n bao bũmb n ledg Il va Wẽnnaam se zĩige. Fabriquer autre chose. A na n tɩg n naana yẽ me Qu'il Wẽnde. Va appeler Dieu. N naan bũmb n yet tɩ yaa yẽ Wẽnd. Et qui n'est pas Dieu. La yẽ soaba yaool n pa Wẽnnaam ye. Ensuite, il y a le grec. Tãab n soaba yaa grɛk buudã. Les dieux grecs, les dieux des Grecs, Yãmb nem tɩ Grɛk rãmbã Wẽnnaamã ne sont pas animés des mêmes sentiments que les hommes. B pa tar yĩn-sɩds wa ninsaalbã rẽnda Les ye. Grecs sont contre le christianisme parce que dans le christianisme, notre Dieu est animé des sentiments humains. Grɛk rãmbã pa nong Kirist tũudmã bõe yĩnga Kirist tũudmã pʋgẽ Wẽnnaam tara yĩn-sɩds wa Pour ninsaala. eux, les dieux n'ont pas de sentiments humains. Donc Grɛk rãmbã yetame tɩ Wẽnd pa tõe n tall yĩn-sɩds wa Les ninsaal ye. dieux sont apathiques, ils n'ont pas de sentiments. Bãmb yeelame tɩ ayo Wẽnd pa tõe n tall yĩn-sɩds Ils ne ye. connaissent pas de temps de jouissance. Aya bãmb yeelame tɩ Wẽnd pa tõe n yeta sũur noomam ye. Ils sont dénudés de tout sentiment. Tɩ rẽ yĩn-sɩds buud ka be ye. Un de leurs dira plus tard Tɩ Grɛk dira rãmbã nin-yɛng wa yeele yaa que le principe d'incarnation est une offense à la raison. Tɩ bãmb rãmbã nin-yɛng wa yetɩ ayo yeel tɩ Wẽnnaam dɩka yĩng n lebg ninsaala yõ wã pa segd ne bãngdbã tagsg Quelqu'un ye. qui a souffert sur la croix comme Jésus n'est pas un Dieu pour les Grecs. Grɛk rãmbã yetame tɩ neda n nams kũumda pika zug wa a Zeezi sẽn namsa yõ pa tõe n bool yõ tɩ Wẽnd Parce ye. que eux, Sã yaa ne bãmba ils cherchent la sagesse. Bãmb baooda yam. Et au temps de Jésus, La Zeezi wakata il ne cherchait pas la sagesse dans son contenu, bãmb ra pa baood yamã a mengã pʋgẽ mais dans la forme. Bãmb ra baooda yamã a woto n gelgda n dɩgendẽ. Pourvu qu'on dise les choses avec forme. Aya bãmb yamã yaa fo sãn modg n tõe n gome tɩ zems bala bãmb yetame tɩ yaa Il yam. faut savoir simplement discourir. Bãmb yamã yaa goamã pʋʋsẽ no-bɩmsã goamã pʋgẽ Même bala yamã si be. tout ce qu'on dit n'est pas vrai Baa fo sẽn togsdbã pa sɩda et n'est pas logique. La pa wa pa zemse. Il faut savoir le dire. Fo yem bãnga togso bala yaa no-noom bala. Tout ce qu'on dit n'est pas vrai. Pas n togsda pa raar fãa la sɩd Mais ye. il faut savoir le dire. Yaa fo yem bãnga De togso bala manière à convaincre les gens n bãng n togs bal tɩ nebã sɩd et tẽ. avoir l'électorat. Aya n tõog n paam tɩ vote fo. Quatrièmement, le juif. Naas n soab vuka yaa ninsaalb sẽn yaa wa juif rãmba. Pour le juif, Jésus est maudit. Sã yaa wa juif buuda sã yaa juif neda bãmb yeelame t'a Zeezi kãab wẽng n bɩ a zu. Parce que celui qui est pendu sur la croix est maudit. Bala ned ninga b sẽn yagl da-pɩka zuga yaa kãab wẽngam. On ne vienne pas lui dire que de cet homme-là viendra le salut. Juif ned pa tõe n gelg n yet tɩ rao-kãngã sẽn yagl da-pɩka zuga fãagr tõe n yɩ yẽ nengẽ wa ye. Lui aussi tombe dans la catégorie des fous. Aya donc juif rãmbã me b gelgdba wa yalemba. Parce que non seulement il croit à une certaine malédiction concernant Jésus, Bala bãmb tẽedame t'a Zeezi kũumã yaa kãab wẽnga. Mais en plus il demande des signes. La bãmb juif rãmbã ra yaa neb me sẽn kot bãna. Il demande des signes. B kota bãna. Des signes qui impliquent un refus de la réalité. Bãmb kota bãna n paat n sak n gelg bãmb sẽn ne bũmb ninsã wã Et ye. finalement, il y a les chrétiens qui nous sommes. Na n baase nin-soaba yaa tẽedba vuka Nous tõnd qui sẽn yaa sommes tẽedba. devenus enfants de Dieu, Tõnd sẽn lebg Wẽnnaam koamba. Jouissant de toutes les facultés de Dieu, Tõnd sẽn tar Wẽnnaam yalẽ wã zãng par fãa. notre identification à Christ, Bõe yĩnga tõnd la lebga wa Kirist. Nous sommes des sages. Tõnd yaa yam dãmba. Et cependant, le monde nous considère comme des fous. La dũniyã rãmb gelgda tõnd wa yalemba. Nous sommes des forts Tõnd yaa pãans rãmba. Parce que nous avons en nous la puissance qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts. Bõe yĩnga tõnd tara tõnd pʋgẽ pãng ning sẽn vʋʋga Zeezi Kirist kũumã sʋka. Et cependant, le monde nous considère comme faibles. Tɩ dũniyã rãmb gelgd tõnd wa tõnd yaa Au point qu'il y a pãn-komsem des gens dãmba. qui disent, Tɩ neb kẽer meng mi yeele ne yaa. Nous mentez pas. Aya ra n yag y tõnd zĩri ye. Vous avez quelque chose qui vous protège. Yãmb tara bũmb n solgd n tɩ a gũud yãmba. Un homme ne peut pas vivre sans protection. Yãmb pa tõe n yel tɩ ninsaal tõe n kẽnda woto. Vous avez n pa bũmb seulement n bogl des ye. fétiches cachés. Tɩ tɩ yãmb tara tɩ-toos n solge. Ils ne peuvent pas croire Dũniyã rãmb pa tõe n tẽ que nous croyons simplement. Tɩ tõnd yaa tẽebã bala n tar tõnd Que ye. nous croyons simplement à la puissance de Dieu. B pa tõe n tẽ tɩ tõnd tẽeda Wẽnnaam Tɩ pãngã nous bala ye. protège. Wẽnnaam pãng ning sẽn gũud tõnda ye. Deux principes de foi. Tẽebã tara no-kẽndsã Il y a yiibu. La foi autonome, Tẽeb sẽn n yaa n tara meng pʋgẽ. Donc la foi de la science, Yaa tẽebo d sẽn tõe n zĩnd n gelg la d la bage. Foi de l'homme sans Dieu, E tẽeb ning sẽn yaa tɩ tẽ Wẽnnaam. Le autos va générer son propre nomos. E tɩ yaa ninsaala menga n yiisda tẽebã n wa tẽ. Le moi-même va générer ces lois. Yaa mam menga mam yaa wã n yiisda tõodo. C'est ce que nous voyons dans le monde aujourd'hui. Yaa tõnd bũn-kãng la tõnd ne dũniyã pʋgẽ rũndã rũndã. Surtout dans la postmodernité. Tõnd mosã zamaana b sẽn boond tɩ À postmodernité wã. chacun sa loi. Ad yaa ninka fãa ne a tõogo. Il n'y a plus de loi commune. D pa tõe n yet tɩ tõog-kãnga yaa nebã fãa Il n n'y a segda rien n qui saka nous ye. Rassemble. Bũmb pa be n yet n tigs tõnd ye. Ah, je fais ma propre loi. Mam menga maanda m meng tõod n kẽnda. Et c'est pourquoi Yaa rẽ yĩnga nous courons tɩ tõnd zoetẽ vers un suicide collectif. N zoet n dabd n mik yaa kũum fãa. C'est la pseudo-divination de l'homme. Wakat kãngã wã ninsaala gelgda meng wa wẽnde. Les philosophes ne pouvant croire en Dieu, Tɩ bãngdbã n boond tɩ philosophe rãmbã pa tõe n tẽ Wẽnnaam ils font leur foi en l'homme b rɩka b tẽebã n gelg ninsaala ning ninsaala pʋgẽ. pour se soustraire du désespoir de l'absurde. B rɩka b tẽebã n gelg ninsaala pʋgẽ n da wa zĩnd vɩʋ pʋgẽ ye. Et puis la foi est hétéronome. Yiib n soaba yaa tẽebo sẽn yit zĩiga tɩ n watẽ. C'est la foi Yaa qui est tẽ-kãngã basée sur la déclaration de quelqu'un. N yaa neda tɩ n togs bũmb gom tɩ tõnd Mais tẽeda. ce quelqu'un-là est digne de confiance. La nin-kãng soaba a yaa tõe n kõ la sɩd hakɩka. Il a fait ses preuves. Nin-kãng soaba tʋmame tɩ d yã. Il a les moyens de sa politique. Nin-kãng soaba tʋʋma yaa vẽeneg fasɩ. C'est la foi basée sur le ressuscité. Ad yaa tẽeb ning tõnd sẽn dɩkd n bolg n belg neb nins sẽn vʋʋgã wã. Celui qui a dit, Yaa yẽ yeel yaa je suis avec vous mam bee ne yãmba tous les jours. Wakat fãa. C'est celui qui a dit, Yẽ soaba n comme yeele le Père m'a envoyé, a wa ba wã sẽn tʋm maam moi aussi je vous envoie. Mam me tʋmda yãmb tɩ Je kẽngẽ. vous envoie. Mam me tʋmda yãmb Je tɩ kẽngẽ. vous envoie. Mam me tʋmda yãmb Et tɩ voici. kẽngẽ ade Je suis avec vous. mam bee ne yãmba. C'est cette foi-là Ad yaa tẽeb qui kãngã anime les enfants de Dieu. N be Wẽnnaam Parce koambã qu'elle pʋgẽ. est basée sur la déclaration du ressuscité. Bal tẽeb kãng yagla ned ning sẽn vʋʋga wã gomda zugu. Non seulement il a créé le monde, Bãmb yaa sɩd bãmb n naan dũniyã mais il a triomphé de la mort. La b ye tõogã kũum. Et actuellement, La mosã il est à la droite du Père. B zĩig ba wã dɩ Il tõngo règne. N dɩt naam Il te regarde. N get fo Il te voit. N ne fo Il te dit, n yet fo ne yaa crains point. Ra yɛɛs ye. Je suis avec toi. Mam bee ne Ne fo crains point. ra yɛɛs ye. Tous tes dossiers sont entre tes Ade mains. fo sɛba fãa bee mam nugã pʋgẽ. Et tu ne perdras pas le procès. Fo pa na n menes n menem ye bʋʋda ye. Parce que le juste juge. Bõe yĩnga ned ning sẽn yaa tɩrga Celui bʋkɔ qui tɩrgã connaît le soaba fond du dossier, bʋkɔ tɩrgã sẽn mi sɛba zãngã fãa il est de ton côté. A bee ne fo. Tu as un avocat Fo tara bʋkaooda qui n'a jamais perdu un dossier. A zĩ n tol n kong Et ce n'est pas ton bʋkaood ye. Dossier qu'il va perdre. La pa fo rẽnda la a na menes wɛ. Alléluia. Alleluya. Heureux ceux qui n'ont pas vu mais qui croient. Barg bee neb nins zʋg sẽn pa yã la b Et tẽeda. c'est là la sagesse. La yõog soaba la yam. C'est là la puissance Yaa yõog soaba la pãnga qui mène au salut. N tar n dabd fãagrã zĩigẽ. En conclusion, Na n baase puisqu'il faut conclure, fo yĩnga yaa tɩ la tɩ d baas mosã. Paul dit que Jésus, A Paul yeelame yaa t'a Jésus il représente quatre choses pour nous. A Jésus mamsda buyota naase tõnd vɩɩmã pʋgẽ. D'abord, il est la sagesse. Pipi a Jésus yaa tõnd yam. Un chrétien à genoux Ade tẽed sẽn ningd rũmã tẽng n pʋʋsdẽ voit plus loin qu'un philosophe sur la pointe des pieds. A neem zĩ-zargã n yɩɩd bãngd sẽn yãsa a no-biisã zug n dat n kaag. Parce qu'il reçoit la révélation. Bõe yĩnga tẽedã sẽn yĩgimde a reegda Il reçoit bãngre la sagesse. A reegda yam. Dieu lui parle. Wẽnnaam gomda Dieu ne lui dit les choses cachées. Wẽnnaam wilgde la bõn-solgd C'est pourquoi yaa rẽ yĩnga il voit plus loin. Tẽeda ne zĩ-zãrg n Vous yɩɩd. Connaîtrez la vérité Yãmb na bãnga sɩda et la vérité vous affranchira. La sɩda na kõ yãmb losorum. En le suivant, Yãmb sã n tũuda en l'écoutant, yãmb sã n kelgda nous devenons sages. Tõnd lebgda yam dãmba. Nous devenons sages. Tõnd lebgda yam De la dãmba. Sagesse divine Yam sẽn yit et Wẽnnaam non nengẽ pas de cette sagesse humaine. La pa ninsaal b yam ye. Deuxièmement, Yiib n soaba Jésus-Christ est notre justice. Ada Jésus Christ yaa tõnd tɩrlem. Dans les écrits de Paul, A Pol n gʋls sɛba le gʋlsgã mot pʋgẽ justice, tɩrlmã righteousness, tɩrlmã. Indique la qualité de relation entre nous et notre Dieu. A wilgde tõkr ning sẽn be tõnd ne Wẽnnaam sʋka sẽn yaa tõkr sẽn zeme zãnga. Il n'y a plus de séparation, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Ade bʋkaoor yɛ ka be neb nins sẽn be ba Zeezi Kirist pʋgẽ wã. Il n'y a yĩnge plus d'obstruction entre nous et notre Dieu. Gɩdgr yɛ ka be tõnd ne d Wẽnnaamã sʋk Il n'y ye. a plus d'obstacle entre nous et notre Dieu. Gɩdgr baa ye ka be tõnd ne d Wẽnnaamã Nous sʋk avons ye. un libre accès au trône Tõnd de la tara grâce. loogr tɩ kẽng geera taoore. Tu peux rentrer, mon frère. Fo tõe n kẽnga geera Tu peux taoore. aller, mon frère. Fo tõe n kẽnga Tu geera peux taoore. aller, ma soeur. Fo tõe n kẽnga geera Parce taoore que la la bi-poaka. Justice de Dieu Bõe yĩnga Wẽnnaam tɩrlmã a été accomplie en Jésus-Christ. a paama pidsgã Tu ne Jésus Kirist marches plus pʋgẽ. avec ta propre justice. Fo ye pa kẽnd ne f meng tɩrlem Mais ye. tu vas Fo kẽngdame avec la lettre de recommandation. n ne a Jésus Kirist lettre de recommandation Et wã tu dis au Père, n yeel ba wã yaa je viens n waame au nom du Fils, ne Jésus J'ai ne biigã libre yʋʋre accès. m tara noor Non tɩ wa seulement à la présence de Dieu, e ne yãmb belmã pʋgẽ mais à tous les présents de Dieu. La yãmb bõn-kũunsã fãa pʋgẽ. Parce que non seulement je suis fils, Bõe yĩnga m yaa biiga mais je suis héritier. la m yaa Et m yaa pit n taaga. avec Jésus-Christ. M yaa pit n taaga ne Jésus Kirist. J'ai tous les droits. Mam tara Et tu, noor ne bũmb malade, fãa. ce matin, vas recevoir ta guérison. Fo yaa tara kẽndame tɩ yĩnsã pa noom bɩ kẽng n tɩ deeg Et f tu, maagre. pauvre, ce matin, vas recevoir ta richesse. Fo yaa nong soab rũndã yibeoogã bɩ kẽng n tɩ deeg f arzɛka. Et tu, persécuté, ce matin, vas recevoir ta délivrance. B namsda fo rũndã yibeoogã bɩ kẽng n tɩ paam yidgri. Parce que entre toi, Dieu et Dieu, il n'y a plus rien. Bale sãn foo ne Wẽnnaam sʋka gɩdgr ye ka be C'est ye. vraiment, tout est parfait. Ayo bũmb fãa zemsame. Tu peux entrer dans la présence Fo de tõe n Dieu. kẽ Wẽnnaam belmã Tu pʋgẽ peux recevoir ce que Dieu a préparé la pour toi. n deeg Wẽnnaam sẽn segl bũmb C'est ninsã wã na n ce kõ fo. que Pâques veut dire. Ad paka võor la woto. Jésus t'a ouvert la porte. A Jésus paka rig noya n kõ fo. Jésus a créé une justice pour toi. A Jésus naana tɩrlem n kõ fo. Troisièmement, il est notre consécration. Tãab n soaba a Jésus Kirist yaa tõnd kõot menga. C'est en lui que nous avons notre raison d'être. Yaa tõnd sẽn vɩ wã yĩng yaa Jésus Kirist yĩnga. C'est grâce à lui que nous sommes ce que nous sommes. Yaa Jésus Kirist yĩng la tõnd sẽn yaa d sẽn yaa soaba. Jésus s'est consacré. Il s'est mis à part pour nous. A Jésus Kirist ninga welga a meng toore tõnd yĩnga. Il s'est mis à part pour toi. A ninga a welga a meng toor fo yĩnga. C'est pourquoi il chemine avec toi. Yaa rẽn t'a Jésus kẽnd ne fo. Et dans la nuit noire, Baa yʋng sʋk na quand biiga personne ne te voit, ned sãn ka ne fo lui, il te voit yẽ ne fo et te dit, n yet fo yaa je suis avec toi. mam bee ne fo. Je suis avec toi. Mam bee ne fo. Je me suis consacré. Ad mam kõ m meng À yaa n kõ fo. Je t'accompagne. Mam yã Soit la situation. Baa yella sẽn yaa Je suis soaba, avec toi. mam bee ne fo. Je suis avec toi. Mam bee ne fo. Si tu peux, tu dis, je vais dans l'ombre de la vallée de la mort. Baa fo sã n kẽnd kũum t'a long Je pʋgẽ marcherai avec toi. mam na n kẽna ne Et fo. rien ne te touchera. La baa fi Parce pa que n rien sɩɩs fo ne ye. peut me toucher. Bala bũmb pa tõe n sɩɩs Et maam tout ye. comme rien ne peut nous La toucher, bũmb pa tõe n sɩɩs moi maama je te porte. mam dɩkda fo. Alléluia. Alleluya. Alléluia. Alleluya. Alléluia. Alleluya. Quel avantage. Ad yõ yaa zu-noog Quel menga. bénéfice. Ad yõ soaba yaa Et yõodo. Jésus s'est consacré. T'a Jésus Kirist kõ Et menga. Jésus s'est consacré. A Jésus Kirist kõ Non menga. pas pour les grands, A pa kõ menga nin-bɛdã mais yĩng ye. pour n'importe qui. A kõ meng nebã Qui que fãa tu yĩnga. sois. Baa fo sẽn yaa soaba. Jésus est pour toi. A Jésus yaa fo Et yĩnga. quatrièmement, Naas n soaba. il est notre délivrance. A Jésus Kirist yaa tõnd Il fãagda. est notre délivrance. Jésus Kirist yaa tõnd fãagda. Diogène, un philosophe grec, disait, Diogène da yeelame yaa. et il avait l'habitude de se plaindre, A Diogène da yẽgemda wakat fãa. comme quoi les gens se ruent chez les charlatans Tɩ yetɩ nebã yaa nebã zoet n kẽnda bag-bʋgdbã nengẽ. Et chez les dentistes, A yaa n zoet n kẽnd log-tɛɛmã sẽn tɩpd b yẽna mais nengẽ. Jamais chez celui qui peut guérir leur âme. N la yaool n pa wat ne ning sẽn tõe n kõb sɩɩsã laafɩ ye. C'est-à-dire lui. Yẽnda. Lui, il peut guérir l'âme. A yetame tɩ yẽ tõe n maaga Mais les gens sɩɩsã. Préfèrent les charlatans. La nebã rat n kẽnda Ils bag-bʋgdbã préfèrent nengẽ. Les dentistes. A yaa n kẽng log-tɛɛmã nengẽ. Ils préfèrent même peut-être les ophtalmologues. A yaa bɩ yaa neb nins sẽn get b ninã nengẽ. Mais on ne se rue pas. C'est celui qui peut nous guérir. La d pa zoet n dab ne ning sẽn tõe n kõ tõnd laafɩ wã nengẽ ye. En Europe, le drame de l'Europe, c'est ça. Rũndã wã nasaar tẽngã zu-beeda yaa woto. Comme il y a eu une couverture sanitaire, Bãmb sẽn tar tɩ pʋgã zaalmã yaa. Eh bien, s'il y a un problème, Aya yɛla sãn be bũmb sãn on tar préfère aller voir les spécialistes aya yaa b yik n tɩg n yã bãngdb nins n tar b yella au lieu tɩɩmã d'aller voir le spécialiste, yaool n bas ned ning sẽn yaa bãngdbã fãa bãngda c'est-à-dire Jésus-Christ. N yaa Zeezi Kirist. Ne commettons pas la même erreur. D ra maane d ra tudg wa bãmb sẽn Allons tudgde. vers Jésus D kẽnga Zeezi Kirist pour nengẽ tous nos problèmes. Baa tõnd yɛla sẽn yaa soaba. Commençons par Jésus. D leg n sɩng ne Zeezi. Et s'il nous indique ailleurs, T'a Zeezi sã n wilg tõnd sẽn Allons-y. segd n kẽng zĩig ninga wã bɩ d mais kẽng. ne commençons pas par ailleurs D ra kẽng zĩig to pour revenir à Jésus. Yaool wa tar n dat n lebg n wa C'est Zeezi Jésus qui nengẽ. nous délivre Yaa Zeezi n fãag tõndo du passé, tɩ fãagd tõnd vɩɩmã sẽn looga du présent. Ne le tõnd vɩɩmã sẽn be C'est zĩig Jésus ninga qui wã. Nous délivre A Zeezi n fãag de tõnd la peur n fãag tõnd yɩ tõnd et rabeemã de pʋgẽ l'incertain du lendemain. La beoog tõnd sẽn pa mi bũmb ning sẽn wat C'est beoogã Jésus yĩnga. Qui nous délivre. Yaa Zeezi n fãagde. Alléluia. Halleluya. Il est ressuscité. A vʋʋgame. Il est ressuscité. A vʋʋgame. Et il se tient là ce matin. A bee ka rũndã yibeoogã. Il est là ce A matin. bee ka rũndã yibeoogã. Si tu crois, Fo sã n tẽ tu verras la gloire de Dieu. Fo na n yã bãmb barka. Si tu crois ce Fo matin, sã n tẽ rũndã yibeoogã tu verras la gloire de Dieu. Fo na n yã bãmb ziira. Parce que Dieu n'est pas loin. Ad Wẽnnaam ka zãr ye. Il est là. A bee ka. Il est là. A bee ka. Il est là. Il est là. Me lève, il est là, il est là, il est là. J'ai trouvé l'ami le plus fidèle, j'ai trouvé Jésus. J'ai trouvé l'ami le plus fidèle, j'ai trouvé Jésus. Il est là, il est là, il est là, il est là, il est là.